أعزائي التلاميذ، أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى هذا اللقاء الجديد الذي سوف نخصصه la révision ديال لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. أكيد هي واحد النقطة اللي تتكون في جهوي ومخصناش نضيعوها، وخصنا بطبيعة الحال نكونوا ملمين بجميع الحيثيات ديالها. مجموعة ديال الطلبات جاتني في سواء على مستوى واتساب يوتيوب ولا انستغرام تطالب باش ندير واحد المراجعة صغيرة من خلال ديال لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. دونك غادي نبداو مباشرة، نعطيكم دي فراز وغادي تقول لي كيفاش غادي نديرو ليها. الوغ ناخدو لا بروميير فراز. لا نوريس demande à Antigone d'où viens-tu? بكل بساطة تنلاحظوا أنه في لو ديسكور ديريكت تيكون عندنا جوج ديال لي فراز. هاد لا فراز هادي اللي تنسميوها لا فراز انسيز، وعندنا هاد لا دوزيام فراز اللي هي لا فراز ديال لو بيرسوناج تتكون اونتر غيومي. دونك دائما في الديسكور ديريكت يكون عندنا جوج ديال لي زينونسي. هاد لا بروميير لا نوريس دوموند ا انتيغون بيان سور ديال لو ناراتور، وتتحدد لنا شكون تيهضر مع شكون. هي جملة أساسية واللي خصنا ننتبهو ليه بزاف هو لو فيرب انتروديكتور. هاد لو فيرب انتروديكتور تيهمنا بزاف لو طون ديالو، لأن إلا كان في لو بريزون لو فيوتور اون شونج لي طون ديال هنا، ماشي ديال هنا، ديال هنا. إلا كان هاد لو فيرب à l'imparfait ولا au passé en général. Donc نعاود، إلا كان في البريزون ولا في الفيتور on ne change pas les temps ديال le deuxième énoncé، ولكن إلا كان في الباسي on doit changer les temps. donc هذه هي أول حاجة تنتبهوا لها. تاني حاجة تنتبهوا لها هو لو تيب دو لا فراز. هاد الجملة الثانية تنعرفوا، خصنا نعرفوا اش من النوع ديالها، واش ديكلاراتيف، واش انتيروغاتيف، واش اكسكلاماتيف، واش امبيراتيف. علاش؟ لان كل تيب دو فراز عنده قاعده خاصه به. اذا ملي غادي نبغيو دابا نحولوا لا فراز او ديسكور انديريكت، واحد في هاد المتكلمين غادي يمشي بحالو. في نظركم واش غادي يمشي لو ناراتور ولا غادي يمشي لو بيرسوناج؟ اللي غادي يمشي هو لو بيرسوناج، لان لو ناراتور va assumer l'énoncé كامل. donc c'est lui qui va rapporter. هذا هو اللي تنسميوه لو ديسكور رابورتي، الخطاب المنقول. اذا هذا السيد هذا هو اللي غادي نقول لنا الهضره كامله. دونك غادي نقولوا لا فراز اللي ما عندكش الحق تبدلها هي هذه: لا نوريس demande à Antigone. خصها تبقى. هنا تنجيو للجمله الثانيه. الجمله الثانيه اش من تيب دو فراز؟ اكيد بان لكم واحد البوان دانتيروغاسيون، دونك سي اون فراز انتيروغاتيف. ملي تكون عندنا لا فراز انتيروغاتيف خصنا ننتبهوا لحاجه وحده. شنو هي؟ واش توتال ولا بارسيال؟ شنو الفرق ما بين توتال ولا بارسيال؟ الا كانت لا كيستيون تنجاوبوا عليها وي ولا نو، انتيروغاسيون توتال، في هذه الحاله تنديروا سي. ولكن الا كانت لانتيروغاسيون بارسيال، هذاك الكلمه باش نطرحوا لا كيستيون تتبقى. اذا عندنا هنا دو غتبقى دو، تتبدلش. viens-tu عندنا لانفيرسيون، ولكن في لو ديسكور انديريكت ما تتبقاش لانفيرسيون. tu شكون هي؟ هي انتيغون. دونك انتيغون ما كاينش غنقولوا ال. فيان البريزون نبدلو ولا ما نبدلوش؟ لا، هذا قال لنا ما تبدلوش لان هذا لو بريزون. دونك دو ال فيان. والجواب صحيح وكامل ومكمول بطبيعة الحال.
نمشيو un deuxième énoncé. Donc, نمشيو le deuxième énoncé. إلا خدينا مثلا alors mon père, donc c'est une phrase tirée de la boîte à merveilles. Alors demanda à ma mère, là, 2 points, avec qui t'es-tu encore disputé? Avec qui t'es-tu encore disputé? Donc, la phrase mehzouza من la boîte à merveilles. Alors, bien sûr, la phrase incise, il y a mon père demanda à ma mère, ou bien sûr la phrase ديال معلم عبد السلام هي avec qui t'es-tu encore disputé. كما قلنا قبيله اول حاجه غادي نشوفوها هو لو فيرب انتروديكتور. دونك لاحظ معايا demanda وللاشاره كاع لي فيرب انتروديكتور ديال لا بواط ا ميرفي ما كاينش فيهم البريزون، يعني شحال من عرفتي يمشي مدفق سورتو في لو فيرب دير تيبان بحال لا بريزون هو ماشي بريزون، سي لو باسي سامبل. عافاكو ردوا البال مع لا بواط ا ميرفي. في لا بواط ا ميرفي تو لي فيرب سون او باسي سامبل. الو لاحظ معايا دونك الجمله ما تتغيرش، غادي نقولوا مون بير demanda à ma mère. هنا تنشوفوا الجملة الثانية. alors avec qui t'es-tu encore disputé. هنا c'est une phrase interrogative. حتى هي une, donc حتى هي une interrogation partielle لأن غتقولي avec رحمة، ما غتقوليش oui ولا non. في هذه الحالة دونك avec qui غتبقى avec qui دائما لو مو interrogatif تيبقى. هنا شفنا قبيلة d'où في l'interrogation partielle داك لو مو interrogatif تيبقى. D'où, avec qui, alors, avec qui t'es-tu? شكون هي هادي t'es-tu؟ هي لاله زويدة. avec qui elle. هاد تي اش غتولي اس. نشوفو دابا اسكو va changer les temps. oui donc demanda قالت لنا لا ديرو le passé. avec qui elle s'était encore disputée. avec qui elle s'était encore disputée. هنا ما تتبقاش بوان d'interrogation، تتبقى تتولي نقطة عادية. avec qui elle s'était encore disputée. هنا t'es-tu encore disputé, c'est le passé composé ou là plus que parfait. Troisième phrase. Alors, très en colère, la nourrice demande à Antigone alors tu as un amoureux. Alors tu as un amoureux. On n'a qu'un point d'interrogation. Okay. Alors très en colère, la nourrice demande à Antigone tu as un amoureux. Donc نحدو les deux énoncés باش يبان لنا مزيان. وعندنا bien sûr la phrase ديال le personnage اللي هو la nourrice. alors كيما القاعده دونك هاد لا بروميير فراز ما عندناش الحق نقيسوها دونك غنخليوها très en colère تتبقى très en colère. Ça c'est là. La nourrice demande à Antigone
هنا اش من تيب دو فراز tu es un amoureux هنا c'est une interrogation totale تقدر تقول لها وي تقدر تقول لها نو في هاد الحالة تنديرو سي alors si alors tu as شكون هاد tu هي Antigone si elle a donc demande عندنا في le présent donc ما عندناش الحق نغيرو لي طون si elle a un amoureux si elle a un amoureux donc هنا ما غنديروش بوان d'interrogation لاحظ معايا donc est-ce que ولا tu as ولا سموتي تعطينا si alors une autre phrase bien sûr alors vous pouvez seulement me faire mourir. Alors, vous pouvez seulement me faire mourir. Alors, réplique Antigone à Créon. Réplique Antigone à Créon. نلاحظوا هنا بأن لا فراز انسيز عادة تتكون في الأول ولكن تقدر تكون في الآخر داكشي باش نسميوها لانسيز تقدر تكون في الأول تقدر تكون في الوسط وتقدر تكون في الآخر دونك هاد الجملة كما قلنا هي تتقول لنا شكون تيهضر مع من بينما الجملة اللي تتكون اونتر كيومي هي ديال لو بيرسوناج إذا ملي تنبغيو نديرو لو ديسكور انديريكت تنرجعو نقلبو دايما نحددو شكون تيهضر مع شكون réplique Créon à Antigone فين هو السوجي هو Antigone ياك Antigone réplique à Créon. Alors لاحظ معايا vous pouvez seulement me faire mourir السؤال هو اش من type de phrase vous allez me dire que c'est une phrase déclarative très très bien ايوا الا كانت عندنا phrase déclarative اش خصنا نديرو que هنا donc Antigone réplique à Créon que vous pouvez شكون هاد vous هو لو روا ياك qu'il donc غتولي qu'il نحيدو هاد او qu'il عندنا le verbe introducteur في البريزون donc ما غنغيروش لي طون qu'il alors vous pouvez غتولي qu'il peut seulement alors me غتولي la complément d'objet direct faire mourir qu'il peut seulement la faire mourir. Une autre phrase ولكن ديال Antigone Antigone demande à Aimant de point légumes et serre-moi plus fort que tu ne m'as jamais serré, que tu ne m'as jamais serré. Alors, voilà. Et serre-moi plus fort que tu ne m'as jamais serré. بطبيعة الحال دايما تنحدو الجملة الأولى شكون تيتكلم فيها سي أنتيغون كي بارل أ إيمون هادي هي لا فراز انسيز دونك من حقي نكتبها بلا ما نغير فيها حتى حاجة لأن كاينة في البداية أنتيغون demande
à aimant. لاحظ معايا Antigone demande à aimant. هنا تنجيو للسؤال الآخر اش من type de phrase et serre-moi plus fort que tu ne m'as jamais serré كاين اللي غادي يشوف هاد لو بوان d'exclamation غادي يقول لنا c'est une phrase exclamative وهو خطأ. علاش ما c'est pas une phrase exclamative لأن هنا c'est une phrase impérative ولا phrase impérative تقدر تسالي بوان تقدر تسالي point d'exclamation. دونك إلا كان عندنا لو فيرب à l'impératif مشات l'hypothèse ديال l'exclamation. دونك غنقولو alors ملي تيكون عندنا la phrase impérative ملي تيكون عندنا le verbe impératif تيولي de plus infinitif. Alors Antigone demande à Aimant de la serrer, donc لاحظ معايا et serre-moi غتولي de la serrer plus fort que, alors qu'il ne l'a jamais serré. Donc, il y a la réponse. Antigone demande à Aimant de la serrer plus fort qu'il ne l'a jamais serré. غنعطيكم واحد لا فراز شويه صعيبه وطويله هزوزه من لابواط ميرفي ونشوفوا كي غادي ندير ليها. Alors, le fqih lui avait assuré 2 points si Sidi Mohamed continue à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme virgule, il deviendra un jour un savant dont tu pourras être fier. Donc, هاد la phrase في الحقيقة في لابواط ميرفي كاينة في لو ديسكور انديريكت. أنا عطيتها لكم au discours direct باش نردوها au discours indirect. Donc, le fqih lui avait assuré que si je continuais à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, il deviendra un jour un savant dont il pourra être fier. Donc, كيما القاعدة دائما أول حاجة تنقلبوا عليها هو لا فراز اللي تتقول لنا شكون تيهضر مع من. بطبيعة الحال هنا سي لو فقيه وتيهضر مع المعلم عبد السلام لو بير دو ناراتور. ونعاود نذكر بان في لابواط ميرفي ما كاينش شي فيرب انتروديكتور في البريزون. دونك عقلوا على هاد الملاحظة هادي إلا تمشيو مدفلين. الوغ مازال في أنتيغون وي. دونك تنخليو الجملة لو فقيه lui avait assuré. Alors, هنا شنو type de phrase? Si Sidi Mohamed continue à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, il deviendra un jour un savant dont tu pourras être fier. Hena, c'est une phrase déclarative. Donc, c'est un dire que. Alors, le frère lui avait assuré que. Donc, Madame Sidi Mohamed Litihda, Radigoul, que si je. Quand. Donc, avait assuré tous les. Si je continuais le présent, tu voulais imparfait.
أنا غادي نصيفط لكم داك لو طابلو ديال لي شونجمون ديال لي طون باش تعقلوا عليه. Si je continue à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, alors avec autant de cœur et d'enthousiasme, facile là, je deviendrai, donc deviendra ou le présent, le futur simple, tu le conditionnel présent. Je deviendrai un jour un savant dont il pourra, donc futur est du conditionnel, dont il pourrait être fier. Voilà, وهذا هو الجواب. دونك لاحظ معايا تبدلوا لي برونون. Alors تبدلوا donc il ولا je, تبدلوا les temps ديال les verbes, présent ولا imparfait, conditionnel présent, le futur simple ولا conditionnel présent, ou bien sûr هذا هما les changements. وعندنا le subordonnant que لنا une phrase déclarative. غادي نمشيو la dernière phrase. Alors la dernière phrase c'est هي مهزوزة من la boîte à merveille. Cesse de pleurer, donc cesse de pleurer, tu nous déchires le cœur. Tu nous déchires le cœur. Cesse de pleurer, tu nous déchires le cœur. On a bien sûr dit Lella Zoubida à sa voisine Ahma, lorsqu'il a perdu sa fille Zineb, à sa voisine Ahma. Donc, دائما تنقلبوا على qui parle, à qui parle-t-il, وهنا justement تنقلبوا على le sujet. Alors, فينا هو le sujet de la phrase. Le sujet de la phrase هو الأول تنقلبوا عليه. Alors, le sujet de la phrase هو لالا زبيدة. Alors, لالا زبيدة dit à sa voisine Ahma. Ouais, regardez, cesse de pleurer. شنو type de phrase؟ ما تقوليش c'est une phrase exclamative. لأن عندنا cesse هو l'impératif. Donc غادي نقولو de cesser de pleurer. De cesser de pleurer. سالت الجملة؟ لا ما سالتش. ولكن لاحظ معايا عندنا جملة تانية. Tu nous déchires le cœur. هاد tu nous déchires le cœur شنو type de phrase؟ شنو type de phrase؟ أكيد عرفتوا بأن c'est une phrase déclarative. إذا الأولى impérative، الثانية déclarative. ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي phrases différentes خاصنا بطبيعة الحال نزيدو on doit ajouter un autre verbe introducteur. وتنشوفوا هذاك le verbe introducteur اللي غادي نزيدو يكون في le même temps que le premier ويكون بطبيعة الحال يناسب le type de phrase. Donc هنا عندنا le verbe dit. Donc لالا زبيدة dit غنقولو elle ajoute أضافت. Alors phrase déclarative donc que tu شكون quel donc رحمة quel. Alors tu nous quelle leur déchire le cœur. Alors quelle leur déchire le cœur. Tu nous déchires le cœur. Donc هذه هي la dernière phrase. نتمنى دونك هذا اللقاء الخاص والخاطف
يكون وضح بعض الأمور بالنسبة le passage من le discours direct le discours indirect. C'est une question اللي عندكم très souvent في la question 7 ou la 8 غادي يكونوا des questions de langue، ونتمنى تكونوا فهمتوا مزيان واستوعبتوا هاد les changements اللي تيوقعوا ما بين le discours direct et indirect. Voilà, merci de votre attention. Au revoir et à bientôt.